Mjumbe ukitutu cha Chenotho Muske Chafet Nyakunde igane kirune mirobili yonsi ya ikiranire busibu kuchia kwa gacho iskuru yokwenda na magiro yobonyagitari ya marani asomoroberi bugo kinibirengo bya masomo okwana sebirero hime ya nyagonyi homubasorero Nyakunde niko chingakecho akwanero hokagani gukubwatirana abo batani asokwane kyamugendero ngoikinero ndiwale asebungeyo mori kitodaniru ntiri norobotirwa senchira yoboikirano Ukwana sebirero hime yenyagonyi wodi ya sensi mea kitutu cha Chenotho kaunti ya Kisii Nyakunde nigararirie okoera komerobolio bosio bogo chakigwa kubwagachi weskuru yokwene na megerio yobonyagitari Kenya Medical Training College KMTC asensemo ya marani oteba ekirenga kye kanene no gwikirania chira asabamenyi borongo rwa kitutu cha Chenotho kabeka chibesa litanga ni 30 million chogo chaki lakini konyotinda ya ubulimo chibese chikaira ne serikali ngaikaransa na babomba chingate babomba chigenda mu ikaranse officially Ecofi Society eto bulimo manyakobeka chibesa esengencho chibesa che serikali nchikwena nibosaigo weko bulimo butoke na kimwara mu isonde baikaransa bakabeka chibesa bono egasne yane go chikoligi chibesa tuchaki KMTC Marani igo balibaho kwana ngango endele kigogi ono aina mangana yabanta na inu moko bwati amangana tayo mono bwati gento muchumba goteba asomoiga oyibwege kirenwa na barai au kurwa sense mayo egati abo mojumbo mokoro okitutu cha Chenotho Moskejimi no Rwangwenye omo MCA we ward ya Marani Moskedeni Sombachi egati ya barai bande chingo kicho nigakwaniro kugania gukora beka sia sensemo nakora ene kya magendero litangani ne chinga kicho abarai bande barorekana ko keroborai bwaye ya siasa tigantigira ababande injenda akolega sikwanza ese ngencho inchegento mwanchorerete emwanchorete mbakorere gasi kegweka siasa umwako wochi bona libono ngoja kurusi chibuti ingoja koligi chibuti ntingesati ndigine nyimbo nswama kolime ndigichikura lakini asibono ega tika kwanza ndanya rose gasi nyegitali whatever KMTC oyakora bami tumobeke tiki kuna ye para na rosie paka ikabwane ikayelo jubone muino bona na tare te yoronga ikaotuko ngatara para etobwati portals igotingo ko tebarere mbuya agendele kabireyo agendele ko kole kabireyo asense mwendo mbachi nigamente buna ekiga ngechikokonya asukukinia nonyina mabaga yichigasia sabasae ukini birengo bya masomo hasi kitutu cha Chenotho no gukina wesemo ya Marani hasi kaunti ya Kisii nechinga kecho siasa cha kitutu cha Chenotho chene kigwa lakini KMTC na ngete assignment and we have accomplished it. I know you are true to that word, you will do it. Actually eno kumba appoint a site manager ba code yono ntoma etenga that work will be done. Tindi kuboli kura abantu bate bantene bange tabotinero no yokobolia no yo kweo njaba ndo bantenga wa ningimbwenerete tigantene ne bange chikura bali bawacha kubolia bakonyora bangere nkura bawacha konyora initially ngakanga chave is a friend of mine nerengo chikubolia kurwase uda lakini kana atuma abantu bakora research village ebande te reporting kiraso goeta bantu atenga one time ngatia na enenga chikubato nga kimwate abanga to okora bakande te report ya goteba Dr. Fred Okengo Matiangi nere gusiba chori erieta liriri ne bomanyete ganga litokongo litagete chisi eraundi eno beke chisiro chechuma tochumo sao yoromo kemo tinereise aiga nigagocha chinga kitutigaretie metinyi 14 yoka bosio bubochorio bonene chinga kia barai au bagenderete kwerubiria gesiasa na samagendero mkoribotere gatasene kia gatembe kurega nyagonyi menye kaunti ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Untiri